croeso yma i Porthaethwy ar gyfer pennod ola 1 o sioe newyddion y Cymro. Da ni wedi bod yn brysur iawn ers mis Mehefin, ac o'r diwedd, da ni wedi croesi'r dŵr yma i Ynys Môn. Wel, helo a chroeso i sioe y Cymro ar ddiwedd flwyddyn 2024. Hon ydy'r rhaglen ola yn y gyfres arbennig yma sydd wedi bod yn rhedeg ers mis Mehefin, ac mae'n bleser gan ni recordio y sioe yma yn fyw o Ysgol David Hughes, Porthaethwy, Ynys Môn, lle da ni am holi'r disgyblion am i barn nhw am amrywiaeth o bynciau. Felly, dyma ni'r disgyblion o fama. Pwy sgynna ni fan hyn? Mari. Helo, Mari. Enlli. Hi, Enlli. Glwys. Helo, Glwys. Ynyr. Helo, Ynyr. Wel, diolch yn fawr iawn. Tro cyntaf i ni fod yma yn yr ysgol. Tro cyntaf i ni fod yma yn Ynys Môn, i ddweud y gwir, felly da ni'n edrych ymlaen yn fawr. Da ni wedi gofyn i chi i ddewis rhai pynciau fysa chi'n licio trafod. A mae'r pwnc yma'n cael ei drafod yn y wasg wsos yma. Mae yna hefyd gyfarfod o'r Eisteddfod wsos yma hefyd. Ac oedd hwn yn un pwnc oedd yn eich poeni chi. Nawn ni gychwyn efo chdi, Ynyr. Pam oeddech chi eisiau trafod yr Eisteddfod? Wel, fel pobl ifanc, mae'r Steddfod yn rhan mawr iawn o bywyd dydd ni, rhan o bywyd ysgol. Bersonol, sy'n ni'n dweud, Steddfod yr Urdd mwy na Steddfod genedlaethol, lle. Ond dwi'n meddwl, sa'n neis efo, wel, oedden nhw'n sôn bod nhw eisiau creu rhagbrofion ar gyfer corau er mwyn codi safon. Ond dwi'n teimlo fatha bod hynna yn fath o beth sy'n cael ei benderfynu tu nôl i, wel, dan glo neu allan o ddwylo ni, lle dwi'n meddwl sa'n neis tasa ni bobl ifanc hefyd yn cael mwy o ddewis, neu sa'n ni'n cael adrodd i'n lleisiau neu barn ni iddyn nhw. Dwi'n meddwl, mae'n neis gweld yr holl gorau yma, oherwydd maen nhw i gyd o safon, mae gynnu nhw gyd yr hawl i gystadlu. A mae'n bechod bod rhai pobl yn methu allan ar yr profiadau yma mewn ffordd, oherwydd bod rhyw un neu ddau neu llon llaw o bobl di penderfynu na ddylsyn nhw ddim cael. Ie, dydy o ddim o hyd am y cystadlu. Mae'r profiad yn rhan bwysig iawn o'r holl beth yn dydy? Yndi. Glwys, be di dy farn di am hyn ta? Ie, dwi'n hollol gytuno, oherwydd da ni gyd yn reit eisteddfodol, ac i mi yn bersonol, dwi'n mwynhau'r elfen berfformio mwy na'r cystadlu, cael y cyfle i fod ar y llwyfan o flaen cynulleidfa. Mae'n rhoi gymaint o wefr i fi, ac mae'n greulon bod, fel Ynyr yn dweud, criw bach o bobl yn tynnu'r hawl yna i ffwrdd o ganodd o bobl ifanc ac o bob oedran sy'n mwynhau cystadlu mewn cora. A chi, bobl ifanc, ydy dyfodol y Steddfod, swn i'n dychmygu. Enlli, be wyt ti'n cytuno fo hyn? Da chi gyd ar dan ynglyn â hyn? Yndw, wel dwi'n gytuno efo'r ddau yn chi, rili. Dwi'n meddwl bod y Steddfod, mae'n dod â pawb at ei gilydd o bob wahanol oedrana, felly. A dwi'n jyst yn meddwl bod o'n, bod y cora yn enwedig yn elfen mor bwysig o'r cystadlu, achos dyna di'r cystadleuaeth lle mae pawb yn dod at ei gilydd. Da ni i gyd yn ran o gora gwahanol. A mae gen bob cor fatha i agwedd ei hun neu arddull ei hunan. A dwi'n meddwl bod mor bwysig bod hynna'n cael ei arddangos mewn cystadlaethau fath o'n Eisteddfod. A mae'n gyfle i bawb. Mae yna lot o drafod wedi bod wsos yma am y fedal ddrama a bob dim nath ddigwydd efo hynny yn ystod yr hag. O'na rhyw fath o, wel, da ni'n aros tan wsos yma, dwi'n meddwl, i gael yr ymgynghoriad. Ydy'r Eisteddfod angen trafod mwy, bod yn fwy agorad a rhoi llais i bobl fatha chdi, Mari? Dwi'n meddwl bod cadw pethau fatha bod pobl ddim yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen. Dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha peryglus mewn ffordd. Y ffaith bod y wasg ddim yn cael bod o'r rhan o trafodaethau, y ffaith bod ni fel y cyhoedd ddim yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen. Mae'n dychrynllyd i feddwl beth sy'n gallu mynd ymlaen a y trafodaethau sy'n cael ei gwneud heb i'r cyhoedd gael gwybod a heb i'r cyhoedd gael deud i barn. Ie, pam fysa nhw ddim am i'r wasg fod yna, neu pam bod pethau'n mynd ymlaen tu ôl i ddrysau caeedig, ti'n meddwl? Wel, sa'n neb yn gwybod, achos sa'n neb yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen. Fatha chi'n gwybod yn y Steddfod ei hun, rhyw 2 funud o jyst egluro beth yn digwydd bod y cysylltiad ddim yn cael ei chynnal di mwy.
ond dyna ddim byd wedi cael ei dweud wedyn ar ôl hynna, tan rwan, a mae bisoedd wedyn. Ydy hynny'n amharchus? Ydy mewn ffordd i'r cysylltiwyr eraill hefyd, y rhai sydd wedi cystadlu a ddim yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen wedyn, a hyd yn oed y pobl sydd efo diddordeb yn y cysylltiaeth. Fatha, mae pobl yn edrych ymlaen i glywed canlyniadau, i glywed barn eraill am y cysylltiaeth a ffaith bod ni'n gwybod dim byd amdani hi. Ydy. Be sa chi'n gofyn am felly? Be sa chi'n licio yn delfrydol allan o'r sefyllfa yma? Dwi'n meddwl rili fel bod yr genedlaeth ifanc, gan mai ni ydi dyfodol Eisteddfod, fel ydych chi dweud, yn cael rhoi bach mwy o farn ar beth sy'n mynd ymlaen. A jyst bod o'n cael ei egluro yn glir yn union beth sy'n yn digwydd, fel bod pawb yn ymwybodol o'r sefyllfa math o beth. Glwys, ti eisiau ychwanegu beth at hynny? Ia, so bod o'n llai caeedig, lle bod nhw'n egluro pam maen nhw'n dod i'r penderfyniad yma. Fatha, os dyn nhw'n mynd i wneud o teulu cefn nhw, iawn, ond pam bod nhw'n gwneud hyn, a pam bod nhw wedi dod i'r casgliad yma. Ie, da chi'n amlwg yn teimlo'n eitha pryderus, a ella chydig bach yn flin am y peth i ddweud y gwir. Ydych Ynyr? Yndan, dwi'n meddwl fysa fo mwy teg i ni, a dim jyst ni fel pobl ifanc, i bawb sy'n mynychu'r Eisteddfod. Da ni'n rhoi gymaint i fewn i'r math yma o bethau. Heb ddyn ni a heb pobl eraill fysa'n cystadlu, fysa na ddim Eisteddfod. Felly dwi'n meddwl fysa'n neis tasa ni yn cael dipyn bach mwy, rhoi mwy i fewn, neu'n cael chydig o, rhoi'n barn, felly. Yeah. Mae bron iawn peidio trafod y peth yn codi hyd yn oed mwy o gwestiwn na dydy? Yn union, dydy. Rwsyd yn dydy. Wel, da ni wedi trafod rwyfaint ar y pwnc cyntaf yr Eisteddfod. Yr ail gwestiwn gyda chi'r disgyblion oedd am y cyfryngau cymdeithasol ac wrth gwrs lot o'r drafod am yr Eisteddfod wedi bod yn mynd ymlaen ar y cyfryngau cymdeithasol. A'r cyfryngau cymdeithasol yn bwerus iawn yn dydy. Mae'n gallu dylanwadu lot ar y byd. A da ni wedi gweld hynny ryw raddau yn yr Unol Daleithiau yn ddiweddar. Da chi'n defnyddio y cyfryngau cymdeithasol i gychwyn, a pa gyfryngau cymdeithasol da chi'n defnyddio Ynyr? Bob math, Snapchat, TikTok, Instagram, a da ni'n gweld gymaint o just cynnwys gwahanol gan gymaint o wahanol bobl. Mae'n gallu bod yn eitha, wel, mae'n wirion. Mae'n ffordd just bod, mae pobl yn gallu newid ffeithiau, a mae pobl yn coelio dwi fy hun, yn coelio pethau sydd ddim yn hollol gwir weithiau. Mae'n wirion sut maen nhw'n defnyddio y cyfryngau mewn ffordd groes sydd dylsyn nhw fod yn cael ei defnyddio. Ydy o'n gyfrwng peryg o gwbl, Glwys, o ti'n meddwl? Yndi, achos fysa rei pobl fysa ddim yn dweud ddim yn cyfrannu o gwbl i'r topic yn gallu just cuddio tu ôl i'r sgrin a just deud be fydden nhw, achos dyn nhw'n gorfod datgelu pwy ydyn nhw go iawn. A maen nhw'n, Keyboard warriors, ie. A'r ffaith bod pobl yn gallu cuddio i ryw raddau tu ôl i'r allweddellau yma. Os a ofyn i ella Meta ag X a'i tebyg i wneud mwy yn lle beth ti'n feddwl? Wel, dwi'n meddwl o ran y cyfryngau cymdeithasol, mae yna gymaint o bethau sy'n cael eu troi i fod yn ffeithiau sydd ddim yn wir, a pobl sydd ddim hyd yn oed yn wybodus ar y pwnc ydy'r pobl sydd yn rhannu'r gwybodaeth allan. Dwi'n gweld gymaint o bethau ar TikTok neu math o bethau da ni ymlaen, a pethau rei ffeithiau sydd wedi cael eu gyhoeddi, dwi'n meddwl, oh my gosh, mae hwnna garantid, mae hwnna wir, ond dydy o ddim, a rhywun arall sydd wedi creu fo fyny yn hollol groes i'r gwir lle. So dwi'n meddwl bod yna alw mawr ar y cwmnïoedd mawr yma sydd yn rheoli'r cyfryngau i higlo fo fel bod y gwybodaeth yn cael ei verifio yn rhywbeth gyntaf, cyn bod o'n cael ei gyhoeddi arnodd i'r cyfryngau lle. Gormod o fake news. Gormod o fake news. Ie. Ond i ryw raddau, mi nath Donald Trump ddefnyddio y cyfryngau cymdeithasol i'w fantais ei hun tro ma'n dweud. Do. Beth ydych chi feddwl o'r ffaith bod... Yn ysgol ni, nes i gweld ffaith, gan un o athrawon, bod na ddisgyblion y blwyddyn 7 yn meddwl mai Donald Trump oedd arwr y byd. A dim mond un unigolyn, bod na lot yn nhw'n meddwl hynna. A dwi'n gweld o'n ryfedd iawn bod un platform ar y cyfryngau yn gallu newid barn cenedlaeth gyfan. A o'n i'n mynd drwy TikTok yn y cyfnod yna ac yn gweld gymaint o fideos gwahanol gan yr
y candidates gwahanol yn trio lle. A ia, dwi'n meddwl bod y dylanwad maen nhw'n gallu gael trwy y cyfryngau'n really mawr. Mae o'n berig, bron iawn. Mae o. Mari, be di dy farn di am hynny gyd? Dwi'n meddwl wrth fynd yn ôl at y pwynt o'r X a siarad am Elon Musk. Y ffaith bod o yn agorad yn cefnogi Donald Trump a mae fo sy'n bia platfform mor fawr a hynna, lle mae miliwn o bobl arno fo. Mae'n berig achos, da chi'n gwybod, dwi'n siŵr bod o'n ffiltro allan lot o safbwyntiau eraill, sydd wedyn yn cael ni fel cyhoedd yn gweld just y safbwynt yna. Ia. A mae hwnna'n gallu dylanwadu ar election mor fawr a America, un o'r gwledydd fwy pwerus yn y byd. Un o'r pethau efo newyddiaduraeth a rhannu straeon ag ati ydy bod y cyfryngau i ryw radda yn fod yn ddi-duedd, ynde? Bod ganddyn nhw ddim ochr. Felly mae clywed am Elon Musk a'r ffaith bod o wedi bod yn reit agorad am ei gefnogaeth i Donald Trump. Mae yna'n poeni chdi, di o'n neud i chdi ama os ydy be sy'n wir a be sy'n ddim. Be da chi'n neud o ran fact-checio pethau? Fydda chi'n neud hynny? Gawn ni fynd yn ôl at Ynyr. Fyddi di'n fact-checio Ynyr? Sut wyt ti'n gwybod bod be wyt ti'n ddarllen yn wir neu beidio? Mae gennau gwylydd i ddeud, dydw i ddim i fod yn onast efo chi. Na fo, Ynyr di'r drwg. Wel, dwi jyst yn... Dim yn derbyn bob dim dwi'n weld. Fyddai'n derbyn y pethau dwi'n meddwl sy'n wir. Ond fel oeddech chi'n dweud, maen nhw'n rhoi gymaint o bethau. Sgynna i ddim ffordd concret o wybod o be dwi'n weld ydy o'n wir, ydy o'n anghywir. Yn enwedig efo'r platform fatha X efo Elon Musk, mae o'n agorad yn cefnogi Donald Trump. Ella bod chdi'n rhannu celwyddau Ynyr? Na, dwi'n meddwl. Na? Na, ond ia, mae'n ofnus, mae'n ffordd sut mae'n gallu dylanwadu unrhyw un. Sut fysa chi'n mynd ati i reoleiddio yr holl beth yn well glwys? Wel, fel oeddech chi'n dweud, mae y cyfryngau cymdeithasol yn cael gymaint o ddylanwad, achos mae'n tyfu'n beth mwy a mwy bob dydd. Ac mae pobl sydd efo fatha lot o ddilynwyr, mae lot yn coelio nhw, fatha pobl enwog, fatha celebrities. Felly, dwi'n meddwl bod wir yn fatha pobl fel nhw, pobl sy'n cael y dylanwad mwyaf ar pobl oed ni fengach, i really meddwl cyn postio stwff. Achos maen nhw'n gallu fatha, newid meddwl pobl gymaint. Fatha, sa un person yn gallu fatha, meddwl un peth, achos bod nhw wedi dweud rhywbeth, maen nhw'n hollol newid. A mae hynna'n berig, dwi'n meddwl. Ynddi, a dylanwyr fatha Andrew Tate yn cael lot o sylw. Donald Trump hefyd, yr arlywydd cyntaf i fod wedi cael ei ffeindio yn euog o dorri'r gyfraith, ynddi, ac eto mae o wedi ennill i set, a bobl ella fatha Elon Musk wedi helpu wneud hynny. Sgynna chdi rhywbeth i ychwanegu yn lle? Dwi'n meddwl jyst bod o'n ddyletswydd ar pobl sef o'r platforms mwyaf i sicrhau bod y gwybodaeth maen nhw yn ei roed allan yn, wel, yn gywir. Ond hefyd, ar yr un pryd, mae'r gwybodaeth sy'n cael ei roed allan yn mater o farn hefyd. So, dwi'n meddwl sut yn union sa'ch chi'n mynd ati i reoli pa wybodaeth sy'n cael ei gyhoeddi, oherwydd bod o mor anodd ffiltro fel lawr i beth sy'n fater o farn a pa ffeithiau sy'n just ddim yn wir, lle. A mae pres yn dod i mewn iddi hefyd, yn dydi, efo TikTok, yn dydi. Ydyn nhw'n poeni os ydy o'n ffeithiol gywir, neu... Mae nhw'n deud bod newyddion drwg yn fwy poblogaidd na newyddion da ar y platforma yma, yn dydi. Ydy otch gen nhw bod y pethau'n ffeithiol gywir? Mae gen nhw fwy o ddiddordeb ella, just yn y clics a'r likes. Mari? Oes, dwi'n meddwl... a hefyd, i ychwanegu at y pwynt yna, dwi'n meddwl bod hefyd... Mae'n gyfrifoldeb arno ni hefyd, dim just y pobl sy'n postio, ond hefyd arno ni wrth feddwl ydy hwn yn wir. A dwi'n meddwl bod addysg yn rhan fawr o hynna. Chi'n gweld yr ystadegau o ran y pobl sydd wedi cael eu addysgu fwyaf yn pleidleisio dros y Democrats a'r llall at y Republicans. Dwi'n meddwl hefyd, fatha yn fi bersonol, dwi ddim yn coelio bob dim dwi'n gweld. Dwi'n sbio lot ar y BBC a'r S4C a be maen nhw'n deud. Ond wedyn, fatha enghreifftiau pobl eraill, fatha'n ffrind i, nath i weld ar TikTok rhywbeth, diwrnod o blaen, mae Greg sy'n cael. A dyma hi'n mynd, mae Greg sy'n cael, a dyma pawb yn mynd, be? A pawb yn coelio
eiliad fel yna. Ond ydyn ni'n gallu dibynnu ar y BBC, dydy yma? Mae yna lot o bobl. Oes, da ni'n gweld Pwy ydyn ni'n gallu dibynnu arno fo dydy yma? Ar Instagram, da chi'n gweld ar y comments bob tro BBC yn deud celwydd eto, a ti'n mynd gwybod. Mae di just mynd, mae di newid mor gyflym hefyd. Mae cyfryngau cymdeithasol yn newid mor gyflym. Mae'n anodd dal fyny efo fo. Wel, mae yna rhyw... Dyma di gnoi cil dros fo fanna, does lot o bynciau wedi codi. Y cwestiwn nesaf oedd ni eisiau gofyn i chi ydy, pa fath o bethau eraill sy'n eich poeni chi fel bobl ifanc dyddi yma? Ti eisiau mynd amdani, Mari? Dwi'n meddwl bod just straen cymdeithas yn poeni fi o ran mae'r byd yn mynd mor gyflym. Does o ddim amser i dawelu lawr. Hyd yn just gwylio'r hag, gyda chi bethau i chi gwaith, just cymdeithas yn gyffredinol. Da ni byth yn stopio, a dwi'n meddwl bod pawb yr un peth. O'n siarad gyda rhywun dyn nhw'n blaen, ac oedden nhw'n dweud, mae'r ffordd o fyw just di newid. Be ti'n meddwl sy'n gyfrifol am hynny? Pam ti'n meddwl bod pethau di newid gymaint? Dwi'n meddwl bod yna gymaint... Mae'n beth da, ond mae yna gymaint fwy o gyfleoedd. Dwi'n meddwl bod pobl yn cael mwy o gyfleoedd, ond wedyn falle gormod. A mae'n ffin anodd i ddeud, ond mae'r prysurdeb yn boeni si lot. A unwaith ti'n dechrau, ti'n gallu mynd yn ôl, achos ti'n meddwl, dyma sydd o'n i'n gallu delio efo cynt, a wan wrth fynd yn ôl, dwi'n gallu gwneud i mwy. A mewn ffordd, fysa rei bobl yn dweud bod o'n gysylltiedig i ryw radda'n dal efo'r cyfryngau cymdeithasol hefyd, yn dydi? Mae hwnna ffit i fewn rhywun peth. Cos mae yna bwysau arna ni i edrych yn dda. Da ni yn gyson mewn cystadleuaeth, yn dydyn, os da ni'n rhoi post i fyny heddiw, da ni'n cael 20 o like arno fo heddiw, da ni isio 30 o likes ar y nesaf, neu os da ni'n cael llai na 20, da ni'n teimlo bod ni'n digon da, neu be bynnag ella? Ie, dwi'n teimlo fatha bod ni gyd yn peth, bod ni'n trio peidio. Da ni wastad yn mynd i gymharu'n gilydd gydag eraill, gymaint da ni ddim yn licio'r peth, mae o'n naturiol. Ynddi. Ond, ie, dwi'n gweld bod o'n gweithygu hefyd. Enlli. Dwi'n meddwl un mater sy'n ymhoeni lot ydi costa byw sy'n cynyddu. Wel, dim jyst i fi, mae'n berthnasol i bawb. Mae pawb ar hyd y wlad i gyd yn cael ei effeithio gyda fo, a dwi'n meddwl bod hynna'n, ie, rhywbeth. Ynddi, da ni wedi gweld cynnydd mawr mewn pethau fatha bancia bwyd a pethau dros y blynyddoedd dwytha. Ti'n teimlo ella wrth i'r Nadolig agosau, bod yna fwy o bwysau? Yn bendant. Mae yna ddisgwyliad, rili, dyddiau yma, bod plant yn heiddi, wel, o fater o raid yn cael llwyth anrhegion a falle, a bod y dolig yn rhywbeth mawreddog lle mae pres gyd yn cael ei wario a falle. Ond, ie, dwi'n meddwl bod costa byw yn cael effaith mawr ar hynna, ond hefyd bod yn dod yn ei nôl lawr i sylweddoli bod ddim angen y gwariant mawr lle ar gyfnodau fel hyn yn bywydau. Os o bwysau yn yr ysgol, dwi'n cofio pan o'n i yn yr ysgol blynyddoedd maith yn ôl, trainers Nike, dwi'n licio Nike wan, ond trainers Nike, gen mam a dad, ddim bob tro bres i brynu trainers Nike i fi, ac o'na bwysau wedyn, os o gennych chi ddim y trainers penodol yna, oeddech chdi'n cael dipyn o stick am y peth. Os o bwysau ar yr iard fel petai, neu tu allan i walio'r dosbarth? Oes digon posib. Dwi'n bersonol ddim wedi teimlo fel gan bod ni yn ysgol ni'n gwisgo dillad ysgol lle. Mae gennym ni'r uniform sy'n set. Ond yn amlwg mae bagia, cotia a falle fel ag un dod fewn iddo fo. So, oes, mae'n siŵr bod yna lle. Yn ysgol hollol anheg bod plant cael ei trin fel. Glwys, beth sy'n dibynnu di? Debyg i beth Mari'n dweud, ond fatha bod prysurdeb bywyd, mae yna just lot mwy gyfleoedd, ond balansio hwnna efo llwyth gwaith ysgol. Mae yna lwythi a mae yna gymaint o bwysau gan y llywodraeth i disgyblion lwyddo mewn aroliadau. Ond hefyd llwyddo mewn agweddau eraill o bywyd nhw, fatha cael y balans. Os ormod o bwysau yn cael ei roed arna chi, ti'n meddwl yn eitha cynnar yn eich bywyd chi? Dwi'n meddwl... Ydy bobl yn mynd i boeni mewn 15 mlynedd os gys di A, B neu C yn dydegau pan wyt ti'n trio am swydd yn lle bynnag neu gilydd, neu be ti'n feddwl?
Wel, dwi'n meddwl mae lot yn poeni, yn enwedig oed ni, oedd y tygau yn gam i'r lefel A neu mynd i coleg neu prentisiaeth be bynnag oeddech chi'n ei wedyn. A wedyn mae lefel A, mae'n fwy cul lle, da chi'n gorfod cael y gradda i gael mynd i brifysgol. A mae'n anodd cadw fyny efo nid yn dda yn ysgol, ond hefyd chill amser o ffrindiau, gwaith, clybiau ar ôl ysgol, cael profiadau arall i roed ar CV chi. Efo y Covid, ti'n gwybod, oedd hwnnw'n newid byd i ni gyd, yn doedd? Wyt ti'n teimlo, ella bod hwnnw wedi chwarae rhan mewn pethau, a bod ni dal yn trio dal i fyny, da ni mewn ras yn gyson yn trio dal i fyny, bob dim. Ti'n meddwl bod hwnnw wedi gwneud gwahaniaeth i sut? Ie, dwi'n meddwl, chos nath bob dim stopio at y mis Mawrth, sy'n adag prysur i ni, chos mae dda adag steddol tir, rest of. So, da ni wedi bod o fynd i ymarferion fwy na unwaith yr wsos i just stop bob dim. So dwi'n meddwl pam nath bob ddim ddechrau llacio ag cael mynd yn ôl i cor, band, be bynnag oedden ni'n neud. Oedden ni'n cymryd bob cyfla, a fel oedd Mari'n dweud, ella bod ni wedi cymryd gormod, a da ni'n stuck yn sioe yn yr un lle rwan, achos da ni'n misio stopio yna un peth, achos da ni'n meddwl bod o'n mynd i chwalu, ond ella na hynna, be fysa'r ysgol. Ti'n meddwl ella bod hyn yn rhywbeth sydd wedi bodoli erioed, lle? Fatha pan o'n i'n ysgol, ella, oedd ni'n teimlo'r un peth, neu ti'n meddwl bod o'n waith rwan? Neu bod ni'n fwy ymwybodol ond bod ni'n siarad am bethau fel iechyd meddwl a straen a pethau. Dwi'n meddwl bod Covid wedi helpu efo gwneud bobl fwy agored i siarad am iechyd meddwl neu straen neu gorbryder, achos oedd pob yn gwybod o lot yn teimlo'r un peth yr adag yna. So, oedd pob yn mynd trwy rhywbeth tebyg. Cyn Covid, oedd chi ddim rili'n gwybod beth pobl yn mynd trwy. Ond oedd hwnna rhywbeth nath allu cysylltu pob efo gilydd. So, nath nhw'n neud nhw'n fwy agored i siarad am problemau nhw neu sut oedd nhw'n teimlo. Ond ie. Maen nhw'n dweud ydy bod siarad yn agorad yn helpu a bod o'n bwysig. Ynyr, gawn ni drafod a siarad yn agorad, beth sy'n dy boeni di? Dwi'n meddwl, y disgwyliad sy'n ar ni fatha pobl ifanc, mae'n gallu bod yn eitha difrifol mewn ffordd weithiau. Fatha oedd Glwys yn dweud efo pwysau ar holiadau, mae yna gymaint o ddisgwyl ar ni fel pobl ifanc i lwyddo, dim ots be di sefyllfa ni, a gymaint o bwyslais ar mynd i'r ysgol, gwneud yn dda mewn profion, mewn arholiadau. A dwi'n teimlo'n aml fatha bod ni'n methu allan ac yn anwybyddu y pethau sy'n hyd yn oed mwy pwysig fel elfennau cymdeithasol o bywyd ni, mynd i weld ffrindiau, mynd i wneud pethau gwahanol, ac ella jyst cymryd 5 munud i chi'ch hun mewn ffordd. A dwi'n meddwl hefyd, sa chi'n gallu dweud bod ella ffocws ni yn y lle rong yn hytrach na dim ond ar yr ysgol a pwysau fel yna. Mae yna bwysau yn ni hefyd i wella'r byd pen da ni'n hun efo, os da chi'n meddwl am newid hinsawdd, wel, yn bersonol dwi'n teimlo'n aml, dos am lot yn cael ei wneud ar y funud i trio wella'r sefyllfa, lle dwi'n meddwl sy'n well i ni fel cymdeithas, tasen ni gyd yn gweithio fe'n gilydd, tasen ni'n neud gweithgareddau yn yr ysgol, rhywbeth, i wneud yr ysgol mwy gwyrdd. Dydy problemau hinsawdd ddim yn bodoli yn ôl Donald Trump? Wel na, yn union, ia. A dych chi'n meddwl, di pethau fel yna ddim yn helpu efo'r cyfryngau cymdeithasol mae pobl yn tueddu anwybyddu ac i esgeuluso nhw, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl sy'n bwysig cael pwyslais i fyw bywydau mwy gwyrdd. Dych chi'n gwybod, cerdded i'r ysgol yn lle gyrru, cael rhywun i roi lift i chi, lle. Neu pen dych chi adra, mynd am dro yn lle. Mae yna ddisgwyliad bod lot o bobl yn eistedd lawr ac yn chwarae gema nhw, wneud gwaith cartra. A dwi'n meddwl sy'n brafiach tasyn ni efo fwy o bwyslais sut i fyw bywyd yn fwy cynaliadwy mewn ffordd. Oeddech chi'n sôn yn fanna bod bywyd yn brysur. Sy'n mynd â ni'n dda at y cwestiwn nesaf. Mi sgwennodd Awel Hughes o Ysgol Glan erthygl yn y Cymro os ystwytha yn mynegu barn bod gormod o bwyslais mewn ysgolion mewn annog plant sy'n mynd i brifysgol ar ôl gadael ysgol, a bod na ddim balans ar ran rhoi ystyriaeth lawn i'r holl opsiynau eraill, pethau mwy ymarferol, pethau mwy galwedigaethol, lle mae
lle da ni'n dysgu sgiliau ymarferol ar y job fel petai dechrau busnes newydd. Be di'ch barn chi o ran hynny ac yn symud ymlaen wedyn i ffeindio gwaith lle, da chi'n mynd i'r brifysgol Ynyr? Yn bersonol, dwi'n hoff iawn o'r syniad i fynd i brifysgol, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl mae'n bechod bod ysgolion yn rhoi gymaint o bwyslais ar mai dyna di'r unig llwybr mewn ffordd i pobl fel ni. Dwi'n nabod lot o bobl sy'n mewn dyled mawr just oherwydd bod nhw wedi mynd i brifysgol a da chi'n mynd yna am 3-4 mlynedd a da chi'n dod allan os gennych chi dim swydd na'n byd fel yna. A dwi'n nabod lot sy'n mynd i swydd sy'n hollol groes i be maen nhw wedi astudio oherwydd dos o ddim ffordd iddyn nhw gael i mewn. Mae lot o cwmnïau isio y profiad. Felly rhywun fatha fi, dwi'n meddwl sa apprentisiaeth lot mwy addas mewn ffordd. Da chi'n mynd y syth i fewn i'r byd gwaith, ond hefyd da chi'n dysgu fel da chi'n mynd ymlaen, a da chi hefyd yn cael eich talu, felly da chi'n mynd i ddyled. A dwi'n bersonol yn meddwl bod o'n sefyllfa lot haws a gwell i fod yn. Ia, yn aml iawn, mae cyflogwyr ar ôl i rywun adael y brifysgol, mae'r cyflogwyr yn deud beth bynnag, beth yw'r profiad sgen ti, ac wrth reswm, does gen rywun ddim o hyd y profiad, am bod nhw wedi bod yn astudio yn fwy academaidd yn y coleg, felly mae'n job ffeindio balans, yn dydi? Yndi. Ia, dwi'n meddwl sa'n neis hefyd, tasa ysgolion yn helpu ni fel disgyblion i fynd i edrych am fwy o gyfleoedd mwy unigryw, tasa nhw'n rhannu mwy o gyfleoedd yn hytrach na jyst yr un llwybr o mynd i'r brifysgol efo ni. Oherwydd mae yna gymaint o gyfleoedd gwahanol fel oedd pawb yn deud gyna allan yn fan'na. A dwi'n meddwl, da ni'n cael ein dallu mewn ffordd oherwydd bod na bwyslais gymaint ar bywyd prifysgol i ni. Glwys. Ie, fel oedd Ynyr yn dweud, dwi'n meddwl mae yna'n cael gwarad ar stigma o bentrisiaeth, achos mae yna gymaint fatha o unigolion gwahanol yn mynd i'r ysgol. A dwi'n meddwl, ym mlynedd 7, dylsen nhw gael y dewis os dyn nhw eisiau dilyn, neu fatha dewis gwahanol, a dim just pynciau academaidd lle. Achos di pawb ddim yn gangsters algebra. Mae rei yn fwy creadigol, neu dim just creadigol, fatha sa rei eisiau dilyn gyrfa mewn mecanic neu torri gwall neu rhywbeth. Ond di'r... O'na rhyw fath o o'na rhywfaint o snobyddiaeth o gwmpas y peth, ti'n meddwl? Fatha oedd bobl yn sbio di lawr chydig bas, achos o'ch ti'n mynd i dorri gwallt yn lle mynd i brifysgol neu beth. Ond achos nath ni'n neud dewisiadau ni'n blwyddyn 9 ar gyfer tygau, ond cyn hynna, o'na ddim byd fatha, dweud os ydych chi eisiau mynd i wneud hair and beauty, o'na'n byd cyn hynna, so o'ch chi'n camu fewn i'r deep end, basically. Achos os ydych chi'n dewis gwneud drifflig, o'ch chi wedi bod yn neud gwyddoniaeth ers blwyddyn 7, wel, cyn hynna, ond ers blwyddyn 7, so ydych chi'n gwybod beth chi'n mynd i wneud cerdd neu drama, ond o'ch chi wedi bod yn y pynciau yna cynt, ond os ydych chi'n eisiau fatha gyrfa mewn hair and beauty, wel, o'ch chi'n wedi cael blas ar beth o'ch chi eisiau cynt, so o'ch chi'n ddall, basically. Nwn ni symud at Enlli. Ynyr, diolch yn fawr i chdi am ymuno fo ni. Dwi'n meddwl bod Ynyr yn gadael ni rwan, felly diolch yn fawr i chdi am gyfrannu Ynyr. Ia, felly diolch i chdi. Na fa. Diolch o galon ni Ynyr. Enlli, os o ormod o bwyslais ar rywun i mynd i'r brifysgol, fyddi di mynd i'r brifysgol? Yn bersonol, dwi'n meddwl mai prifysgol ydy'r llwybr iddo fi. Dwi'n licio'r set gwaith lle. Ond dwi'n meddwl bod yr opsiwn o gael mynd i wneud prentisiaeth mor anhygoel, achos da chi'n cael y cyfle i gael y profiad, da chi'n ennill pres wrth wneud beth da chi'n licio wneud lle. A mae'n setio chi fyny ar gyfer y gyrfa da chi yn benodol eisiau wneud. A dwi'n meddwl bod yna gymaint mwy o gyfleoedd rwan ar gyfer gwneud prentisiaeth. Da ni mewn cynhadledd chydig yn ôl, seren, ac oedden nhw'n sôn bod yna gymaint o wahanol lwybrau gwahanol fydych chi gymeryd i gyrraedd y targed. A dwi'n meddwl, oherwydd wrth ddewis cwrs yn y brifysgol hefyd, o'n i'n bai bod chi'n gwybod yn benodol mae dyna beth da chi eisiau wneud. Mae reit gyfyngedig, ond efo dewis ffrentisiaeth, mae gennych chi gymaint o wahanol lwybrau bys chi'n gallu cymryd.
oddi wrth hynna lle. A dwi'n meddwl bod hynna'n rhywbeth mor bwysig. Mae o lawr i'r unigolyn illa, dydy? Yndi, yn hollol. Be amdano chdi, Mari? Wyt ti'n mynd i'r brifysgol? Ynddo, dwi ffansi mynd i'r brifysgol. Dwi'n meddwl bod o hollol i fyny efo'r person. Achos ar ddiwedd y dydd mae pawb yn wahanol. I fi, dwi eisiau cario ymlaen efo astudio ieithoedd modern, fel dyna beth dwi eisiau ar y funud. A dwi'n meddwl o'r brifysgol di'r ffordd o gario ymlaen wneud hynna. A wedyn mae hynna'n agor drysa wedyn i fynd fewn i lot o bethau gwahanol fatha. Sa'n newyddiaduraeth yn ffitio fewn efo hynna, sa lot o bethau. Mae'n dweud fel ydych chi'n dweud, di hynna ddim i bawb, a di pawb ddim eisiau gwneud hynna. Ond wedyn, da ni mod i clywed yn y chwechad am fynd i brifysgol. Dwi'n mynd i clywed dim byd am prentisiaeth na'n byd. Ie. Newyddiaduraeth di-dyedd, ie? Ie. A son, symud ymlaen felly at y cwestiwn ola, rhyddid barn. Os o ddigon o ryddid i ni fynegu yn barn, dyddi yma? Mewn ffordd, da ni'n mynd rownd mewn cylch yn ôl at y cyfryngau cymdeithasol i ryw raddan, lle mae unrhyw un yn cael mynegu i farn. Be di dy farn di am ryddid barn? Gyd i roed o? Ie, wel, dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n cael rhyddid i ddweud yn barn, achos da ni wedi gweld yn gorffennol, enghraifft mewn gwledydd sydd chi ddim yn cael wneud hynna, wedyn da ni'n gweld pa mor beryglus ydi o. A wedyn, mae yna berygl bod pawb yn cael dweud i barn sydd hefyd yn gallu bod yn beryglus i bobl eraill, enghraifft Andrew Tate fel Ie, yn hollol da. Da ni'n gweld bod hynna'n achosi mwy o berygl nag ydi o dda. A wedyn, mae'n anodd dweud, achos mae yna pros a cons i bob dim. Enlli deud i farn, mae Donald Trump yn da? Ie. Dwi'n siŵr, dwi'n meddwl bod barn rhywbeth rili pwerus, gan bod o'n amlwg yn galluogi iddyn ni ddweud yn union sut ni'n teimlo. Ond ar yr un pryd, mae'n rhywbeth, rili peryglus yn y ffordd bod na unrhyw un yn gallu deud. A fel oedd Mari'n deud, mewn gwledydd lle barn criw penodol o bobl sy'n bwysig a bod barn yr cyhoedd yn y wlad i gyd ddim yn cael ei ystyried. Da ni'n gweld wedyn y sgil effeithiau o hynna ar y bobl sy'n byw yn y wlad. Felly, mae o'n fath rili peryglus, swn i'n dweud. Yn enwedig hefyd efo'r cyfryngau cymdeithasol, bod pawb ar hwnna hefyd yn cael deud yn union be maen nhw'n ei feddwl, a bod y gwybodaeth ffug yn cael ei bwydo wedyn i gwahanol bobl. Barn yn beth bwysig. Mae'n anodd yn dydi? Yndi, hynny. Da ni'n lwcus bod ganddo ni ryddid barn i ryw radd, fel yn Ne Corea, enghraifft, a chdithan astudio Almaeneg, a falle, da ni'n gwybod o hanes bod hi'n bwysig i gael ryddid barn. Mae'r byd yn le drwg pan dydyn ni ddim hefo'r ryddid barn, yn dydi? Glwys, gennych chi wbeth i ychwanegu? Dwi'n cytuno fo Enlli a Mari. Dwi'n meddwl bod yna dda a drwg i'r barn. Oherwydd, yn amlwg, mae gan bawb yr hawl i fynegu i barn. Ond mae rei pobl efo platfform lle mae barn nhw'n cael ei atseinio'n uwch ac yn fwy na pobl eraill. Felly, dim o reidrwydd bod barn nhw'n fwy cywir na pobl eraill. Ond achos bod nhw'n fwy poblogaidd neu fwy adnabyddus, mae mwy o bobl yn newid i barn nhw i gytuno efo nhw, achos maen nhw'n meddwl na dyna beth sy'n gywir. A wedyn, dim barn nhw ydi o, barn y person enwog ydi o. Ond, tiod, awn ni'n ôl at Andrew Tate, poblogaidd iawn, dylanwadu, lot o ddynion ifanc. Dych chi'n gweld hynna ymysg cyfoedion yn yr ysgol? Dych chi'n os a bobl yn yr ysgol yma yn cytuno efo Andrew Tate, math yna beth? Dwi'n meddwl bod yna lot yn fengach yn yr ysgolion. Dwi'n meddwl gweld llawer yn y chweched dosbarth, ond dwi'n gweld plant yn y corridors yn ymddwyn yn debyg i sut mae o'n ymddwyn. A dio ddim yn beth neis i weld, achos mae jyst fatha mwy na thebyg dim dyna sy'n mynd i cael ei magu, ond mae jyst downloadio'r cyfryngau cymdeithasol a wedyn dilyn nhw wedi cael effaith enfawr. Achos mae sut da chi'n cael eich, wel ddim magu, ond sut da chi'n cael eich trin yn yr oed ysgol uwchradd yn gallu lliwio y math o berson ydych chi. A mae'n
really peryg, meddwl bod un person pwysig iddyn nhw ar y cyfryngau yn gallu lliwio dyfodol y math o gymeriad ydy'r person yna. Lot i feddwl am yma felly. Da ni wedi trafod nifer o bynciau. A dyna ni, di dod at diwedd y gyfres yma a diwedd yr rhaglen heddiw yma hefyd. Diolch yn fawr iawn i ddisgyblion Ysgol David Hughes am gymryd rhan yn y sioe yma hefyd i Nicola Hughes o'r ysgol am alluogi i'r drafodaeth ddiddorol yma gymryd lle. Mae wedi bod yn bleser bod yma heddiw a mae hefyd wedi bod yn bleser trafod nifer o bynciau dros Gymru ben Balladyr yn ystod y gyfres yma efo'r Cymro y sioe newyddion. Felly diolch i chi am wylio a tan y tro nesaf a diolch i Glwys, Enlli, Mari ag Ynyr. Tan y tro nesaf, hwyl a fflag.